cin. Hello, mic check. Khatna. Hello. Hello, mic check. Hello, hello. Hello, mic check, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello, mic check. Hello, hello. Hello, mic check. Pa Mang, Pa Mang, hi. Mic na tu ciang, hi teng a lian lo hi. Hi, tawi le bek te, hi khang ke, cia khang lo ten, tan nai nawn lo hi zo maw. Hi a lai zang a tek tawi leng. Hello, mic check. La dawng nih khawng, dawng thum khawng sa ni, tua khit ciangin ah. kuampi ka it hi. Tua kuampi ka it hi. Leitung buppi tan ding a it huai pen Pa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khu ka khenna ding mateng. Singlamteh a thusim lo hangin. A thusim lo hangin. Pan pan hi. Dena pen a sanna. Gamlapi mual tungah, gamlapi mual tungah, singlamteh tul gemgam, ken theihna maisungna lim ahi, lim ahi. Tua kuampi ka it hi, leitung buppi tan ding a it huai pen Pa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khu ka khenna ding mateng. Mi-in tua singlamteh a thusim lo hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in. Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, Kalvari mual ah tua pua dingin, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khu ka khekna ni mateng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, sisan luangin Jesu hong si hi, in Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng. Hello. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lo khu ka khekna ni mateng. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei. Taina supna ka thuakpih hang. Taina supna ka thuakpih hangin. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh a minthang khawm ding hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Khat sa lai ni, ZBC 118. A le B om in B na pen maw. Kei hong honpa a si luangin a sang. Kei hong honpa a si luangin. Kei hong honpa, three, four, a si luangin ka kumpi hong sim aw. Tangtel bang bek keimah ading a lutang hong zang maw. Nang tung kong thuman zawh nangin Topa kei hong hu in. Kumpi tokhom na luah ciangin kei hong mangngilh kei in. Keima gitlohnate hangin singlamteh tung tau maw. Lamdang hehpihna le itna bang tawh teh thei ding maw. Nang tung kong thuman zawh nangin Topa kei hong hu in. Kumpi tokhom na luah ciangin kei hong mangngilh kei in. Ama piansak mi mawhna hang a piangsak pa Kha Sim. Hong si laitak khuamial sungah ni a bung mah ding hi. Nang tung kong thuman zawh nangin Topa kei hong hu in. Kumpi tokhom na luah ciangin kei hong mangngilh kei in. Kei zong singlamteh ka muh ciang zumin ka kisel diang. Lungdamna tawh lungnem loin ka khi ka luangsak diam. Nang tung kong thuman zawh nangin Topa i vekpi in ah dingto in ah i Topa hong itna lian hi na lawmlawm cih sa in, tua khit ciangin ah i vekin ah ki-apna nei khawm ni aw. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. I Topa hong itna lian, i Topa hong itnate lungngai khawm in ah, i la tawh amah phatna nei khawm ding hi hang. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e hong itna. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Lungsim khempeuh tawh khatvei la, i Topa hong itna lian hi na lawmlawm. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e hong itna. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eimah utdan a om in i leng zel a. Eimah utdan a om in i leng zel a. Amah i heisan lai a hong itpa. Amah i heisan lai a hong itpa. Aw, lampial san a i om zong hong it lailai. San a i om zong hong it lailai. Topa it bang it dang om lo e. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i vangin aw a hong thuak a. Mihingte i vangin aw a hong thuak a. I mawhna lianmate a damsak a. I mawhna lianmate a damsak ta. Aw, mite a ding hinna lui a hong luanna. Aw, mite dia hinna lui a hong luanna. A dawnta ding damna lui hong hi ta. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Amen. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I vekpi i lungdamna zahzah i Topa tawh hong itnate lungngai kikona nei khawm ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, nong itna nong hehpihnate hangin ka nuam uh hi. Tuni Topa Pasian nong Good Friday, leitung mihingte mawhna puakhia ding, tankhia dingin singlamteh tungah nong thuaksak ni, nong sepsak ni, nong zawhpih ni hi ei Topa. Aw, mihingte thuak ding tang thuaksakin, mihingte aw phut ding tangte hong phutsakin Topa, mawh nei lopi singlamteh tungah ko na tate nong it manin, Pa aw, na nuntaknate na hong pia hi tuni. Aw, tua na sisan hi ei kote kisam theihna. Aw, tua sisan hi ei kote lungdamna, suahtakna, nopsakna, damna bukim ka ngatna uh. Halleluiah, lungdam ung ei. Amen. Nong itnate lamdang ei, na min na hong thuak a, aw ka mawhna ka liammate hong damsak hong maisak Topa nangmah kong neih manin lungdam ngei. Tua na sisan hi ei kote suahtakna, tua na sisan hi ei kote lungdamna. Aw hoihna khat zong nei lo ka hih lang Topa na itna tawh nong zongkhia, singlamteh tungah kote a ding nong thuaksak nong tatkhiatna na sisan thu bek hangin Topa kote kisak theihna hi. Tua na sisan hi ka damna uh. Halleluiah. Mihingte it bangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate hong damsak i Topa hi. Mawhna liammate a damsak pa. Aw mite a ding hinna lui a hong luanna. Aw mite a ding hinna lui a hong luanna. A dawnta ding damna lui hong hi ta. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Eima utdan a om in i lengzel a. Eima utdan a om in i lengzel a. Amah i heisan lai nangawn hong it i Topa hi. Amah i heisan lai a hong it pa. Aw, lam piangsan a i om zong hong it lailai. Lam piangsan a i om zong hong it i Topa hong it bang itna dang a om lo e. I Topa bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Khatvei lai lungsim khempeuh tawh kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Pa aw, it tak lote nong it a, hoihna kicinna khat zong nei lo hi mah ta se le ung. Tua khempeuh tuni-in Calvary singlamteh tungah hoih lohna kicin lohna khempeuh in beisakin Topa gualzawhna nong laksak ni ahi hi. Amen. Lungdamin na min kong pahtawi ngiat uh hi. Amen. Aw kote mawhna tangin Topa nong thuaksak ni Good Friday tuni-in Topa. Tuni-in Topa a hi thei zahzah na biakbuk siangtho ah Pa Pasian aw, nangmah thuaknate lungngai ding le nong itnate lungngai ding hun manphate nong piak manin nuamin na min siangtho kong phat ngiat uh hi. Amen. Nong thuakna Topa na pang pan a luangkhia, na khut na khe panin a hong luangkhia kote adingin Pa Pasian aw, tua sisan bekbek hi kote nuntakna hong suaktasak. Tua sisan hi kote kisak theihna. Tua sisan hi kote gualzawhna. Tua na sisan vangliatna hi kote damna. Mimal kim nuntakna sungah nangmah kiang pan hong pai salom nopna hong tung hen la, nangmah kiang pan hong pai damna bukim tawh a thakin hong tuam ngiat ta in. Amen. Hunte kipan ding ka hih manun aw na tate hong tonpih a nong kithuahpih ding lunggulhin Jesu na min a thakin kiapin thu kong ngen hehpih in kote biakpa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang in tuna hun khempeuh hun uk ding Upa Pa Kim a pia hi pah ni. Le lungdam hang ei maw, tuni, tuni le thai ciang maw, nipi ni bup lak vet ning in ah, Topa min tawh ahih manin ah zong lawp le ling kei, Pasian min ahih nak leh, hong kipia bangbang ah sang zo le ling, Topa in tuni hong pai, eite hong gumkhia ding, hong tankhia ding Jesu sih ni hun manpha muak a hong pai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hang ei. Hi na, i hunte, ei thangah dandan kalsuan ding maw? I vekin ah tuni Lungdam kohna nei ding. Ahi hang kia na sawl lo ding maw. Lungdam ko ziahziah ding. Mimal kim in ah, Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha i sanna thu lungdamna gen ding hi hang. Tua a lungdam thei ding mimal kimte ahih manin ah, mimal kim a lungdam mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi kei tungah, thum vei ci photphot dih ni le. Khat le i vekin ah khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Topa hoih hi ka mabanah. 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 Topa hoih hi pawlpi ah. Khat le ci ni le. Topa hoih hi pawlpi ah. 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 Tua hoih Topa khutbet mal tawh muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tha ngah lo leng khuh khawng suak awp lai hi. Ai. Lungdam kohna maw, a nei nuam i om le lungdam kohna hong nei le, lungdam kohna nei ding a tate Topa'n hong zatsak nadingin ah Kha Siangtho le amau khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah hi. Tuni in ah hih bangin ah Topa Jesu hong sih, ei hong tan dinga, hong gumkhia dinga singlamteh tungah a sih hi hun bawlna, hun phawkna, hun bawlna ah cidam takin hong kihelsak thei tua Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah hi. Hih Jesu hong gupkhiatna, lungdamna thu, hih singlamteh tungah hong sihna thu pen nidangin i tel ma-in ah a ngeina danin kituatin, lawm le gual tawh nopsakna in kizangin ah, hi mah taleh tu-in ah hong sihna, a sisan luanna, i mawhmaina taktak hi cih tel ciangin tua-in ah hong lungdamsak tua Topa in minthanna ngah ta hen. Topa Jesu sih gimthuakna la ci dih maw le, nidang lai-a late khat hong ka thei lai hiam hong sa ning e. Mawhna leitung hong etsuk ciang, dahhuai lungkhamhuai sang, a tapa neisun lei-ah hong sawl a, nang le kei hong gum ding hong si ta. Lunggim in Topa thu ngen ngeungeu, amah kha a Pa kiang a pang. Mawh nei lo Topa, mawhna teng pua-in, nang le kei hong gum ding hong si ta. Migilote in siat bawl uh a, a khutte kenlet uh a, kei hong tatkhiatna singkhuam ka muh ciang, Tawm siang e le. Lungdam thei mel lo maw lei pawl. La khat sa ni na. Tua khit ciang vekpi na thu ngen khawm zeizai ding hi hang e. Tuni Topa hong gum, Topa Jesu hong sihna sungah ei mahmah zong kiap ngiat ding maw? Nong gupna, nong tatkhiatna thupha kei tungah hong tungsak in Topa aw ci-in ah ei mahmah zong kiap ngiat in ah, kitangsam tampi tak thu nget ding om maw? Ei pawlpi sung ah kitangsam thu nget ding tampi tak om in ah, van kisam zong tampi tak om. Mimal mahmah zong Topan hong behlap ngiat nang maw? Tua ciangin ah kha mangthang, mi mangthang Topan hong puak ziahziah nang a, in ah thu ngen ding hang a, tu laitak a i Kawlgam buainate zong in ah, saklam Manipur buainate zong in ah, Israel gam buainate zong in ah, Topan lepna, nopna, daihna hong omsak nadingin ah thungetna phawk in ah thu ngen khawm le hang ut hang in ah, tua mah in ah, la khat sa khawm leng ut hang ei maw? Topa hoih hi, Topa lian hi a cih tua la i din lam in ah i vekpi in ah sa khawm in ah, tua khit ciang i vekpi in ah thu ngen khawm ding hang a, Pasian mai-ah ki-apna nei ding hi hang cih tua gen nuam ing ei. Hoih hi, Topa lian, lungkham hun in, hun in hong hu a, amah bel mite, amah bel mi, amah limtak hong kem hi. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Lungsim tam kham lamet beite, meigong taga gentheite, leivui panin hong lamto a, halleluiah, hei ha, hong lamto. Jesu hong itna bek hi, halleluiah, hei ha. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho mi thong vaksak ta. Vaksa. Itna khut tawh kei hong lehna. Lehna. Kei nong sap leh kong dawng ding a, halleluiah. Leh kong dawng ding. Ka thusim kong hilh ding ci, halleluiah, hei ha. Ning maw Topa hong phat ning, na vangliatna lamdang si, halleluiah, thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi To Jesu. Lungsim tamkham lamet beite, hei ha. Lamet beite, meigong taga gentheite, halleluiah. Theite, leivui panin hong lamto a, van hong lamto. Jesu hong itna bek hi. Halleluiah. Hei, halleluiah. Hei, ha. Hei, ha. Halleluiah. Hei, halleluiah. Hei, ha. Lunglenna lamdang si, halleluiah, thukin zai ve, lamdang nong itna ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho mi hong vaksak ta, hei, ha, mi hong vaksak, itna khut tawh hong len a, hei ha, halleluiah, hei ha. Kinung sa le kong dawng ding, ka thusim kong hilh ding ci, halleluiah, hei, halleluiah, hei, halleluiah, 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 hei, halleluiah, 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 hei, halleluiah, sai, sai, lamdang nong itna ka bel suangpi To Jesu. Thu gen khawm ni le. Halleluiah, halleluiah, sarabarabara, hei, itna Pasian. Hei, halleluiah, halleluiah, amen, amen, amen. Hei, Topa, nong itna lian e, lamdang itna e. Oh, ka Pasian, ka Pasian, halleluiah, sarararara, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah, sararara, sei. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Hey, halleluiah, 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 sararara, sei. Oh, Topa, nangmah hangin Topa, oh, mawhnei kim lai midik kong tangsak ci-in ah, misi ding kim lai mi nungta hong suah in, hell khuk tung ding kim lai vangam nuam hong luahsak Topa nangmah na hi. Halleluiah, nuam ung ei, kipak ung ei Topa, na minthang hen, vanglian hen. Oh, Topa, tu laitakin hih leitungah nangmah phawk kha lote nangmah phawk hen. Nangmah lamah kikhelna nei lote kikhel hen Topa, nangmah in a lamdangin nang semin Topa aw, Kha Siangtho aw, nangmah ka kisam uh hi. Gal kilem thei lote kilemsak in Topa, buaina tuakte Topa, leptuahna hong bawlsak in. Aw Israel zong phawk ung ei Topa, nangmah in na ta Israel hong kepsak in. Aw ka siampi, ka kamsangte kuaman na sukha kei ding uh hi na cih mah bangin Topa, na tate gam thupha hong piaksak in. Van thupha, lei thupha kicin naisak in, nopna daihna tungsak in. Manipur lamah ka sanggamitte uh Topa nong kepsak in Topa aw, gal le sa lak pan hong kepsak in. Aw, thaui thautang lak pan hong kepsak in, gam nuam gam limci suaksak in, Jesu na min tawh thupha pia ung. Halleluiah, Topa nangma thu sungah nuamsasak in, nangma hoihna musak semsem in. Aw, Kawlgam thupha hong piaksak in, Topa Kawlgam sungah nopna daihna tungsak in, thaui thautang tawh sihna mannate beisak in. Pa aw, kibawlsiatna, kisimmawhna, kimat kihenna, kisat kivuakna, kikaplupnate beisak in. Aw, ki-uknate mahmah hoih nading, Topa gam nuam pen, gam khangto pen, gam limci pen, gam siangtho pen, leitungah gam Topa minthang penpen gam hisak in. Pa aw, bek tham loin, aw, tu laitakin Topa galtai-a om singnuam i gam mualamte zong phawk hi ung. Gilkial dangtakna tawh sihna manna tuaksak kei in, Topa nong kepsak in, na thupha tawh hong tuamsak in, nangma thu lunggulhsak in, an duh tui duh bangin Topa na thu sungah Topa gilkial dingin, a dangtak dingin na tate thupha hong piaksak in. Halleluiah, Topa nangma nasem, aw Topa kamsangte, siampite, aw na sathau nilhte, evangelistte, mission nasemte, Topa na thu um mite, omna ciatciat hong kepsak in. Jesu na min tawh thupha pia ung. Kha mangthang tampi a man leh kha galtai tampi a do, aw nangmah gam le lei a tangzaisak na tate hisak in. Pa Pasian, tuni-in Topa, aw Kawlgam mission mahmah, Gideon mission mahmah thupha hong piaksak in. Nangmah dingin Topa na gam tangzai in. Aw Kawlgam sungah Topa, nangmah thu a thei nai lo Topa, milim bia mite, aw dawi bia mite nangmah phawk theihna, Kawlgam sung Khristian gam a suaksak nasepna hi ta hen. Jesu na min tawh thupha pia ung ei Topa, nangmah in a lamdangna sem in. Pa aw, bek tham loin, aw hih Malaysia gamah Topa nangmah phawk lo, na Topa lungsim bei dongin Topa sih ding lunggulh in, amah le amah a si nuam mi tampi tak om in, lamkim, aw Topa lamgei ciang dong a tung mi tampi tak, lungsim bei tampi tak om hi. Tuate khempeuh in Topa nangmah kiang hong zuan a, nangmah khephung nuamsa Topa nangmah hong lunggulh a, aw Topa nangmah maipha, aw Topa a mu thei dingin tuni hih lai mun panin thu ngetsak ung ei. Aw Pa Pasian, hih, aw ka pawlpi uh Topa, aw mission pawlpi mahmah hong tun theih nadingun zong Topa in a lamdangin na hong sepsak in. Kha mangthang mi mangthangte hih lai munah hong puak in. Nangma gam le lei-ah na ka sep khoppih ding uh Topa, kha mangthang mi mangthang tampite hong puak lai in. Pa aw, na gam zai nadingin Topa, aw kote cing lo tak lo Topa, ka nasepna uh hong lawhcingsak in. Aw ka biakinnte uh Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Aw ka vanzatte uh Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa nangma dingin Topa kisem, aw Topa mun le mualte, aw mun le gamte Topa nangma dingin ka nuntaknate uh Topa nangman na pawlpi hong phungvul la thupha hong pia in. Nangma dingin Topa, aw Topa ka kicinna om kei. Tuni-in Topa kicing lopi mah Topa na mainuai-ah tuni-in, aw Topa nong hehpihna thupha, mawhneite Topa nong tatkhiatna thupha tuni-in, aw Topa sang thei ka hih manun, mimal kim Topa tuni-in hih lai mun hong tung zo lo, nasem silbawl a omte ta leh, aw Topa nasep nei lo napi-in hong tung zo lote ta leh, Topa ka omna ciatciat hong kem inla, aw nangma thu a lunggulh tangtang ding le nangma thu a lungngai tangtang dingin mimal kim thupha hong piaksak in. Ka pawlpi mi uh, aw Topa, aw hih lai hong pha zo lote phawk ung, bek tham lo dam lote zong phawk hi ung. Natna satna tawh kidim a om na tate, zato inn sung tungte, Topa, aw zato tung nuam napi-in, dam lohna hangin neihsa cit loh, sum le pai neih loh manin zato tung zo lote ahi zongin, Pa Pasian, nangmah siampi lian penpa na hihna tawh hong thoihdamsak inla, zato mangpa Doctor Jesu na hihna tawh hong bawldamsak inla, a lian penpen Pasian na hihna tawh dam nadingin thu hong piaksak in. Topa tuni-in, aw nau suak dingte zong Topa cidamin nau a suak theih nang, a suak khit ciangin zong Topa nau cidamin a nuk, aw nau suahna panin kisiat kikhuaina om loh nadingin Topa in hong kep hong khoisakin thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa na tate dam lote a ding kong thum uh hi. Thongkia mite zong Topa nangman hong kepsak in. Thonginn sungah Topa suakta loin, aw simmawhna thuakin, satna vuangna thuakin om kha ding hi. Himah taleh Topa nang kepsak in, aw sihna manna tawh kipelin thonginn sung panin Topa nuntakna a kikhel nang ahih nang, Pa Pasian na semin, Paul uh le Silas te mah bangin thonginn sungin nangma min tawh thungetna, nangma min tawh lungdam kohna in zangin, aw kolte kitolin thongkongte kihong a, nangma min tawh Topa nasepna lawhcingin mi tampi takin pianthakna ngahna mun suaksak in. Kha Siangtho a lamdang na semin, tuni-in Topa na tate lungsim kituak a kong thumnate hong sansak in. Pa aw, oi, kote pilna siamna tawh na maipha hong zong ding hi uh le ung, na mai hong mu zo lo ding hi ung. Ka hauh man, ka neih man uh tawh hong zong ding hi le ung, nangma maipha ka ngah nading uh khat zong om lo hi. Tuni-in Topa kiniamkhiat a na maipha kong zonnate uh ah, aw na ta mawhneite thumna Topa nong sansak inla thupha hong piaksak ta in. Nong piaksa thupha khempeuh hangin lungdamna ko in, Nong piak lai dingte hangin Topa lamenin a nungta Jesu Khazih min suangin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Le lungdam ngai a tuk ing ni le maw. Ina lasa nuam i om hia le, lasa nuam i om le, lasakna hun hisak ni na, om kei le tuni eite lakah hanthotna hong zang ding sianu Siama Vungpi a sam hi ni ei maw. Lasa ding i om le tua lasa nuam teng ding vuk. A kiging a ngimngim lai khawng i om leh na kiging suak leu cin maw. Ina, halleluiah. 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 Jesu hangin damna pulak khawm ding, Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Tuni-in ah Topa Jesu nang le kei a ding hong thuaksak ni ah tua singlamteh manphatna hangin a damna upna tawh la khawm ni maw. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Khatvei lai. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. A ngaih zaw semin khatvei lai. Jesu hangin ka kha dam, ka lungsim dam, ka pumpi dam, dam citakin ka dam hi. Tua damna bukim hong pia i Topa khut beng a pahtawi khawm siatsiat ni. Lungdam mahmah hang ei, Topan i pulakkhiatna tungtawnin ah i muh ngei loh, i san ngei loh, ama kiang pana hong pai damna bukim, lungnopna, suahtakna bukim tawh thakin hong tuam ngiat ta hen. Tuni Good Friday, Topa Jesu nang le kei a dia gimthuak ni, a nuntakna hong piak ni ah, ahi thei zahzah Topa maipha zong dingin biakbuk siangtho hong tun i Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Pawlpi mi hong kihel thei lote zong phawk hang, denin ah thungetna i phawk Pa Robert zi Nu Muang zong Songkai Blue zato ah nau suakta ding ci-in zani a ki-ap in ah, suak thei nai lo. Mah pen zunkhum nei, sikhang nei, TB nei lai mawk ahih manin ah nau a ding zong lauhuai in ah, normal a suak thei ding maw, suak thei lo ding lauhuai sim hi cih khat siavuante na zasak in ahi zongin ah i Topan seplah nei lo ahih manin ah normal taka mate pongman a hong suak ngiat nadingin ah i thungetna ahih manin ah Topan ama khutmate zong Nu Muang tungah hong kilangsak ding hi cih lungsim thungetna tawh phawk lai hang. Bek tham loin ah nasemte hi ta leh kimat kihehna tampi tak om mah leh kua i kim i kiangah sih theihna, theihna tam cih tak tam ei maw. Tua ciang tu laitak nisa bang nasia mahmah, Malaysia nisa pen nunga news khat ka ngaih leh nisa pen hoih het lo ahih manin thuak ding hi lo hi. Tu laitaka Malaysia khuna nisa pen natna gu khat, natna gilo khat hong om kha ding hi cih kigen ahih manin tua zawh i vak suh i vak toh ciangin ah nei keng e ci loin kawlukhu ahi zong mate tam man sam lo i ciangin ah lei tangtang in khu tangtang ni a i ciam mah ahi zong i kikep ding thupi ahihna maw. Topa hong kepna sate tungtawn ah mihing lam panin ah i kikep theih dingte kikem ni. Vak suh vak toh zong tun tuate ah zong i kikep mahmah ding a thakin zong phawk nuam hang ei. Tua hi-in ah tuni-in ah Topa Jesu a nuntakna hong piakna singlamteh tungah mihingte adingin mawhlawh tawi-in hong kipiakkhiat ni ah tuni-in ah nang le kei in ah tua i phawkna Jesu hong itnate i lungngaih theih nadingin tuni-in Topa nang damna hong pia in ah a biakbuk siangtho hong tun ahih manin ah tua damna bukim hong pia, ama hoihna lamdang tawh hong tuam biakbuk siangtho cidam taka hong tun i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Lai Siangtho i vekin ah simkhawm nuam hi hang. Luka a lian 23 a neu 26 panin ah 56 ciang i vekin ah starry danin ah simsuk ding hang a, tua tungtawnin ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah a kikhai laitakin ah nang le kei a dinga hong thuak laitakin ah Jesu gen itna kammal sagih cih tawh tam lo khat mate Jesu in singlamteh tungah a gen kammal tawh tha la khawm nuam hi hang. A masa pen in ah i vekin ah Luka a lian 23 a neu 26 panin ah 56 ciang simkhawm ni maw. Kingak ni maw guai, simkim hi ei maw, simkhawm ni na. I Lai Siangtho, puate Lai Siangtho te lem in ah, i phone siangthote zong hong ciat ni ei maw. I mu kim hia, singlamteh tungah khaina panin ah simsuk khawm ni aw le, a thulu pan sim ni le, singlamteh tungah khaina. Tua ciangin amaute in Jesu paikhiatpih uh a, gam sung panin khuapi sungah a hong pai Sairin khuami Simon a kici mi khat tawh a kituak uh hi. Amaute in tuapa manpah uh a, a singlamteh suanin Jesu nungzui-in a puasak uh hi. Jesu nungzui-in mi tampi tak pai uh a, tuate lakah Jesu in tamlawh numei pawlkhat zong a kihel hi. Jesu zong amaute lamah kihei a, Jerusalem khua numeite aw, kei hong kah kei unla, note le na tate uh ading kap un. Bang hang hiam cihleh mite in ta nei ngei lo, naunawi a teepsak ngei lo numei cingte mi hampha mahmah ahi hi, a cih hun hong tung ding hi. Tua hun hong tun ciangin mite in muallian mualneute in hong cipnelhin, a si khinta hi lehang ut zaw hang ci ding uh hi. Singkung hing bang ahi, singkung keu bang ahi note tungah hong nak hih zawkan ding uh hi lo ahi hiam, a ci hi. Mi that ahi thong a kikhum mi nih zong Jesu tawh thahkhawm dingin a paipih uh hi. Lutang guh a kicihna mun a tun uh ciangin singlamteh tungah Jesu kilhcip uh a, tua mi that mi nihte zong Jesu taklamah khat, a veilamah khat kilhcip uh hi. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih ahi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci hi. Tua ciangin amau ngah ding ciat a theihna dingun aisanin a puante a hawm uh hi. Judah upate Jesu zahko-in, amah in midangte honkhia hi, Pasian teelsa Khrist ahih takpi leh amah le amah kihonkhia ta hen, ci-in a simmawh bawl laitakun tua lai-ah ding mite in a en en uh hi. Galkapte in zong zahpih bawl uh a, a kiangah hong pai-in lenggahzu thuk pia uh a, Judah mite kumpipa na hih takpi leh nang le nang kihonkhia in, a ci uh hi. Judah mite kumpipa hi ci-in a kigelh lai zong ama tungsanah a kisuang hi. Amah tawh a kikaikhawm mi thatpa khat in zong Jesu zahko a, Nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah kihonkhia inla, tua ciangin zong hong honkhia in, a ci hi. Ahi zongin a khatpa in a lawmpa tai-a, Pasian nangawn kihta lo na hi hiam? I vekpi-in gim hong kipiakna kibang kim hi. Ei gel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen ahih manin ahi hi. Ahi zongin amah in khialhna bangmah nei lo hi, a cih khit ciangin Jesu kiangah, Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin kei zong hong phawk in, a ci hi. Jesu in ama kiangah, A mantaka ken kong ci-in ah, tuni-in Paradis ah kei tawh na om ding hi, a ci hi. Tua hun laitak pen sun kim nai 12 pawl hi a, ni awkin vah ahih manin nitak nai 3 ciang dong leitung khempeuh khim zing a, tua hun sungin biakinn sung dalna puan kikekin phel nih a suak hi. Tua ciangin nakpitakin Jesu kiko a, Pa aw, nang khut sungah ka kha kong ap hi, a cih khit ciangin a si ta hi. Galkap mang, Hih mipa hoih taktak ahi hi, a ci hi. Hih thute a en dingin a hong pai mihonte in a thupiang teng a muh uh ciangin dahin diphumsa in ciah uh hi. Galilee gam panin Jesu hong zui amah a thei ngei mite le numeite in gal et uh ahih manin a thupiang khempeuh a thei uh hi. Tua laitakin Joseph a kici mi khat om a, Judah gam sunga om Arimathea khuami ahi. Amah pen mihoih zahtakhuai mi khat hi a, Pasian ukna hun lamenin a ngakngak mi khat hi. Amah pen ulian thuvaihawm sungah kihel hi a, ahi zongin a lawmte vaihawmna le a nasepnate uh thukimpih lo hi. Hih mipa Pilat kiangah va pai-in Jesu luang a va ngen hi. Tua ciangin Jesu luang lasuk a, puankang tawh a tun khit ciangin khuam lohna sung a vui hi. Tua ni pen nipi zawh ni nga ni hi a, Sabbath ni hong hi dektak ta hi. Galilee gam panin a hong zui numeite in zong a kivuina a zui uh ahih manin a hanphual le a luang kisialzia khempeuh zong a mu uh hi. Tua ciangin amaute ciah uh a, Jesu luang a nuh dingun paknamtui le sathau a bawlkhol uh hi. Thukham zui Sabbath ni tawlnga in a om uh hi. I simkhiat Topa kammal Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. I lai munah bang hangin ah i Lai Siangtho simkhawm hiam cih leh Topa hong itnate mete a kammal singlamteh tungah a nuntakna hong piakkhiatna a thu kicing takin ah Luka bek hi lo, Marka, Matthai a lian 27, 32 pan 44, Marka 15:21 panin ah 32 in zong na na gen a, Johan 19:17 panin en leng 27 dongah lungdamna gospel lite sungah Topa Jesu sihna, singlamteh tungah a gimthuaknate, hong tatkhiatna, a kivuina thute a cingtakin na kigelh a, a thawhkikna thute mah zong hih lungdamna gospel lite na na ciamteh in na na proof ahih manin ah, tua hangin ah hih Lai Siangtho pen a nungta Pasian humot kammal ahihna, Jesu a sihna le thawhkikna tungtawnin ah eite in ah a umte ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Lai Siangtho simnate sungah hi vekin study khawm in ah i thangahna teng gen leng zong hi mah hi, ahi zongin ah tuate sungah a tangzang kinei in ah mate tena i gen, i sim kammal tungtawnin ah tam lo tha kipia nuam ni. Hangin ah tua lo ken mun khat hong sim lai ning ei. Jesu sih ding tawh kisai in ah, hong gimthuak ding tawh kisai Isaiah 53 in zong gen khin ahih manin ah ken 5na panin ah 12na ciang hong sim ding hi. Isaiah 53, a nuamte a dingin ah Isaiah 53 a neu 5na ah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Eite khempeuh in tuu bangin lam i khial khin a, eite khempeuh eimau san ciat ah i pai khin hi. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Amah kinenniamin amah gim a thuak, a kithuaksak hangin amah kam khat beek pau lo hi. Sagote kiangah a kipaipih tuuno le a mulmette mai-a a kipaipih tuu a ham loh mah bangin amah kam khat beek pau lo hi. Amah in mawhna bawl lo, amah in zuau gen ngei lo napi-in, amaute in migilote tawh sihna kibang a, mihaute tawh a hankhuk a kibang a bawlsak uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin amah in a kisatnim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in a natna thuaksak a, mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le a khakte mu ding a, ama khan a sau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi. Amah in ama gimna thaman mu ding a, a lungdam ding hi. A mawkthuak ahih lohna thei-in a thuman ka nasempa hi. Ka nasempa in mi tampi tak a diksuaksak ding a, amah in amaute mawhnate pua ding hi. 12. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate a hawmsak ding a, amah in mihatte tawh nate hawm ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khialhna a nei mite tawh a kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna pua a, khialhna a neite adingin a thumsak hi. I tel dia guai. Mi tampi takte mawhna puakhia in khialhna mawhna a neite adingin tuni bangci ta hong thumsak ni ahi hi. Tua i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amah kinenniam, gan gawh ding bangin ah tuuno gawh ding pan kipaipih ahi zongin ah kam khat beek pau lo ham lo a, tuni in nang a dingin ah satna, sisan luanna, thuakna tawh, khua-ul sisan bang luanna tawh tuni in ah nang le kei a dingin ah hong thuaksak ni a, tuni in ah i nuntaknate sungah thupi penpen in ah tua Jesu Khazih singlamteh tung hong thuaksakna a um a, a sang mite pen mi hampha taktakte hi hang. Tuni nang le kei a dingin ah i nuntakna sungah a thupi penpen in i Topa Khristiante a ding a thupi penpen, a lungdamhuai penpen ni in ah sihna veve ahi hangin i Topa hong sihna in nang le kei gualzawhna i ngahna hi. Halleluiah. I Topa hong thuaksak manin ah nang le kei thuak kul nawn lo a, i Topa hong sepsak manin nang le kei sepsep kul nawn lo. Amen. I Topa in mawhlawh tawh singlamteh tungah mawhna thaman khaici a tuh manin ah nang le kei a dingin ah aman piakpiak kul nawn lo. Tua i Topa hong sepsakna khut beng a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah tam lo khat, singlamteh tungah Jesu gen itna kammal sagih cih tawh Luka a lian 23 i Lai Siangtho simna tungtawnin ah, kammal sagih Topa Jesu in ah singlamteh tungah a nuntakna hong piak laitakin ah, singlamteh tungah Jesu gen itna kammal sagih ci-in ah, i Lai Siangtho simna hi den ah Isaiah sung mah tawh zong lakhawm in ah kammal sagihte gen nuam hi hang. Tuni in ah Lai Siangtho simna i et takteh bang kimu hiam cih leh, a neu 54na ah, bang hanga Jesu sih ni pen Good Friday, ni nga ni in kizang se hiam cih leh, a Lai Siangtho a kitel pah hi maw. Arimathea khuami ahi, Judah gama om ahi Arimathea khuami Joseph pen amah zong hau, zong ulian, Pilat tua siampite tawh thu vaihawm khawm a nasem khawm ahi hangin ah Jesu hong pai ding a lamen en mi khat ahih manin ah, tua hangin ah Topa Jesu in ah a gimthuak singlamteh tungah a nuntakna hong piak khit tak ciangin ah, tua mipa pen Jesu Messiah a cihcih a lamen mipa ahih manin ah, a luang, a pumpi pen a la ding a om loh tak ciangin ah, tua Joseph in ah sum tampi tak mah tawh Pilat siampite tungah sum guai in ah, Pilat mangpa kiangah a luang va ngen hi. A kuamah vui ngei lohna na vui in ah, tua khit tak ciangin ah, puan tawh hoih takin ah tuam in ah, tua bangin ah a sum a pai, a hun a tha ngal mahmah tawh i Topa dingin ah na na semkhia hi. Tua hangin ah tua ni pen ni nga ni, ci mate, tua ni pen nipi zawh ni nga ni hi a, Sabbath ni hong tung dektak ta hi ci. Tua hangin ah ei pen Seven Day te tawh kibang lo maw. Tua hangin ah nipi zawh ni nga ni, tuni Friday ni hi a, tuni Topa Jesu hong si in zing ciang handal hi a, nipi ni thawhkik ni a um, Sunday a piakpiak ni. Topa Jesu thawhkikna a um taktakte hi hang. Tua ahih manin ah, hih lai munah Sabbath a cihcih maw. Tua hangin ah thukham zui in Sabbath ni tawlnga in a om uh hi. Tua tuni hong thuaksak ni Friday, han sungah om pen ni khat, a thawhkik ni ni, nipi ni, Sabbath ni ahih manin ah tua thawhkikna nipi ni a piakpiakna a umte hi hang. Tua Jesu hangin a thawhkikna a umte hi hang ci a thakin ah, hilhcianna mate, bang hangin ah Good Friday kici-in ah ni nga ni kibawl sese hiam cih tua a thakin ah a tomno in i Lai Siangtho simna tungtawnin ah a kigen pah hiam. Tua hi leh, a gen lai ni in ah, mihingte i sih ding tak ciangin ah sihkam vaikhakna zong kinei hi. Hih lai munah Topa Jesu in zong a sih ding laitakin ah, ei thu um mite in i zuih leh i nuntakpih a i lahkhiat theih dingin ah kam vaikhakna na na gen a. Tua a gimthuak ngan en leng, Matthai 27na khawng, tua khit takteh Johan 15, Marka 15nate sungah en leng, a vekin a sim man lo dih manin tuate en leng, Lai Siangtho sungah bang kimu hiam cih leh, Gethsemane huan panin a thuak zingsang nai 9 pan a, Rom galkap mangte in ah kaikhia in ah, kolkhih in ah, a lai a video, The Passion of Christ a kici, Topa Jesu sihna video zong a mu tampi tak i om ding hi. Tua kikhih in ah, kisat in, liam in, haksa sa mahmah. Gethsemane huan panin ah Topa Jesu nang a ding hong thuaksak toto in ah, Golgotha mual a kicihna mun ciang dong a tun nading pen haksa mahmah hi. Tua laitakin ah Simon a kici mi khat na lamkaih in ah tua na na dawnsak uh hi. Tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni-in Topa nang a dingin nai tampi tak hong thuaksak ni a, ei ni khat bek nangawn, nai lang bek nangawn Topa a ding Lai Siangtho sim lo, thu ngen lo, ki-ap zo lote hi lai zen ve aw, Kha Siangtho hopih ta hen. Nang le kei hong it manin Topa nai tampi sung na thuak hi. Zingsang nai 9 panin a thuak 12 panin ah a gimthuak a sih ding a laitak ding a kipan pen nitaklam nai 3 dong hi a, nai 6 sitset sung Topa nong thuaksak hi. Mihingte adingin ah ei mimal aituam ding i sep theih ding ni 7, nipi kal khat sungah ni 7 om a, tuate sungah ni 6 ai pen ei mimal ading hi. Singlamteh tungah nang hamphat nadingin a thuak a sep laitak zong nai 6 sawt hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nang le kei adingin ah tuni pen i lungdam mahmah ni hi a, tua bang teek man mihingte i sih ding tak ciang sihkam vaikhak i neih bangin ah Topa Jesu in ah a it a tat dingte pen tat bek tawh lemziau lo ding ahih manin ah hong tat dingte tungah kam vaikhakna hong gen kammal a masa in ah gen nuam hang. Luka a lian 2 a neu 34na sungah, ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang hih i hi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in. Kha Siangtho hopih ta hen. Thu um mi khat in ah i nuntakna sungah mawh maisak zawhna Jesu in singlamteh tungah a kammal masa, itna kammal, sihkam vaikhak masa pen ahi hi. Hih lai munah a nungah a Palm Sunday tua in nung nipi ah Palm Sunday bawl hi ve. David suan Jesu in phatna ngah ta hen. A sang pen ah Pasian in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong pai pan phatna ngah ta hen. Hosanna, Hosanna a ci luailuai teng mah hi ve. That ta in, that ta in a ci kik mah. En a thupha ding bek a zui ve. Topa min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen. Amau Judah te in ah, tua hun laitak ah Rom te in ah Judah mite tungah siah dong in ah na tampi tak sem ahih manin ah amau thu a khaksa mahmah uh hi. Tua hangah leitung kumpi Rom te i suksiat bawlsiatnate genthei kisa lua ahih manin ah tuni in ah kha thu ahi lo maw, taksa thu ah zong ei hong hunkhia ding i pu Abraham, Isaac, Jacob sung pan a hong piang ding David suante sung pan a cih cu, aw, leitung kumpi ding na sak kha uh ahih manin ah hih Topa Jesu kumpi ah hong tu leh, hei, ei lam pawan ziang pia ding, tua lai munah nasep hong pia ding, nasep hoih hong pia ding ci kha ding uh hi. Tua lametna tawh amau Topa Jesu pen gualzawhna tawh Jerusalem hong lut takteh nisuh nipi Palm Sunday nung nipi ah awng ziahziah in phatna ngah ta hen, Hosanna, Hosanna ci-in leitung mit tawh amau ading khansa khuan pia ding, kumpi hi ding, bawlsiatna pan hong suaktasak ding pa hi ta, suakta ding hi ta ci. Tua leitung kumpi ding na na lamen kha ahi hang, kha ading, kha kumpi ding, tote tung Topa ahi ding amau na na tel lo ahih manin ah taksa bek a gum ding lo, kha suahtakna ah tawntung nuntakna i ngah theih nading ah Messiah ahihnate, kumpite tung kumpi ahihna amau na tel lo ahih manin tua hangin leitung ci le sa tawh phat ta un, phat ta un, Hosanna, Hosanna ci-in phat in awng ziahziah uh a, a tua hong pai khit a kal khat khit takteh tuni in ah en suk leng hih a Friday ni hong tun takteh Paisan pawi hi ta ahih manin ah a Friday ni hong tun takteh tuni Good Friday a kici in ah Topa Jesu pen a nung nipi ah, nisuh nipi ah a phat a pahtawi ziahziah ten kumpi ding a lamen pen a kimat takteh, hui, i zuihpa, hui, i pahtawipa, i zahtak mahmahpa kiman ta hi lo, dai mang, nusia mang, paikhiat mangsan. A nungzuite nangawn neh ngam nawn lo. Tua hangah vuakna satna thuak takteh a singlamteh nangawn pua zo lo in ah a puakpih ding om lo a, lampi ah Simon a kici mipa bantang kah in tua puasak in ah haksapi takin Golgotha mual siang dong Topa nang a ding hong puaksak hi. Ka gen nop bulpi in ah Topa a thupha i san ding, ama hong piak thupha i san nop man bekin ah a zuite hi hiam, a nung nipi ah a phat ziahziah, a pahtawi ziahziah, a awng loihloih teng mah in ah taisan ta a thuak takteh. Tuni in ah bang dinmun ah bang dinmun ta, Topa kei a ding manpha hi. Tua singlamteh kei suahtakna, nampi namneu tampi om mah ta se leh mite tawh liangko kikim a kei hong bawl, a lim pen al pen hong vak, sil le ten hong guan, damna hong pia Topa kei a ding hoih lua teh ci a, na haksat pen, na thanempi pen ni hun ah mite in tua singlamteh, tua Jesu pam pai ta leh nang a ding ithuai namtuh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Mite in taisan in nusia mah leh nang a ding ithuai zuihhuai a biaktak a phattak ahihna a thakin a gen nuam hang. A telsiam dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Tua hanga amah a phatphat a pahtawitawite a taihsat hun laitakin ah, a bawlsiat hun laitakin ah tuni-in ah Topa Jesu in amah a bawlsiate Denin Lai Siangtho simna Isaiah sungah kam khat beek pau lo hi. Tuuno gawh ding bangin ah kam khat zong ham lo in pau lo a, a khutte ah sik tukilh tawh kikilh, a lute ling lukhu kikhusakin, a khete sik tukilh tawh kikilh laitak nangawnin, na ei, kam khat beek ci lo a, khatvei a kikilh takteh maisakin, khatvei a kikilh takteh Pa aw maisakin ci-in ah, tua hangin ah Topa Jesu in ah hong it a tate, hong gup ding a tate in ah bang hi hiam, bang bawl hiam, amah a phatphatte mah in ah tu a bawlsiat tak ciangin ah, Pa aw, amaute in bang sem, bang bawl, bang hi i hi hiam cih nangawn tel zo lo lai uh ahih manin, hehpih huai lua, amaute mawhna na maisak in a ci hi. Tua mawh maisakna tuni-in ah Topa in thu um mite sungah i nuntakpih ding, i zuih ding in ah singlamteh tungah Jesu in a sih kamvaikhakna nang le kei tungah hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pa aw, hihte in bang sem hiam, bang bawl hiam, maisak in. Tua mah bang tuni-in ah i sianu, Pasian nasemte, i sianu, i siapa tungah gitloh kam, buhdahna kam, etkhialhna kam na genkhakna zong Pasian muhna mawhna hi a, na zi it ding bang na it lohna zong mawhna hi a, na tate it ding bang na it lohna zong mawhna hi a, na pasal zahtak ding bang zahtak lohna, nang le kei in ah i kam pan ah i genkhiat thu pen en tel nawn lo ahih manin, i sepkhiat i kam ah a gingkhiate mawhna, i ngaihsutnate Topa muhna mawhna ahih manin tuni-in en bangci genkhiat hi a, bangci sepkhiat hi a cih nangawn i tel loh laitak nangawnin, Pa aw, ka tatkhiat tate a mawhna maisak in, a genkhiat kammal a sep nangawn uh tel lo ci-in Topa nang le kei a ding hong thumsak ahi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni a thupi penpen ah Pasian in nang hong itna hangin ah, kei hong itna hangin, Pasian Tapa takpi in ah tuni in ah thuak kei lel le nial lel le zong hi napi in Isaiah sungah ama gen, Lai Siangtho gen kammal a tangtun nadingin tuni in gawh ding tuuno bangin kikai a, kam khat zong ham lo pau lo nang hong itna hi. Halleluiah. A khut a kikilh sik tukilhte sik tukilh ma na sak leh nang hong itna hi a lencip. Amen. Nang thuak tangin ah Topa nong thuaksak hi. Sik tukilh tawh a kikilh tak ciangin ah tua a pawnte tuni in ah nang a dingin hong thuaksakna hangin ah nang a dingin damna, ama thuakna hangin, ama liamma hangin nang in lungsim kha taksa pumpi nang le kei i ngahna damna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua damna bukim a singlamteh a khutmate hang hong luangkhia sisan hangin ah damna a ngahte hi. Uplah huai nawn lo hi. Phattak a biaktak i Topa i thuai ngaih huai hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah Topa in hong sisak thu in ah, Pa aw, amaute mawhna na maisak in a cih mah bangin ah mihing khat i hih manin ah i nuntakna sungah kihoih kim zo lo hi. Eite khialhna, eite mawhna tangin a thuak pan mihingte, amah a bawlsiate nangawn in ah, a satte nangawn in ah, aw, a bawlsiat laitak, a engko laitak, Judah kumpi, Nazareth khuami Judah kumpi hi ven. Amah le amah kihon hen. Pasian Tapa takpi le amah le amah kihon hen. Cilphihna, kosiatna, bawlsiatna thuak laitak nangawn in ah kam khat beek thuk lo in ah mawh maisak nading a na nget bangin tuni in Topa in nambat khatna singlamteh tungah a hong sih, a sih man ah hong kamvaikhak nang le kei thu um mite nuntakna sungah mawh maisak zawhna tawh itna a nei ding, a lak dingin ah Topa in tuni in ah hong vaikhakna kammal ahi hi. A telsiam Topa in mimal khat sim thupha hong pia hen. A nihna ah, tuni in kei tawh Paradise ah na om ding hi. Topa Jesu hong kamvaikhak nihna hi. Tuni in kei tawh Paradise ah na om ding hi. Luka a lian 23 panin a et takte bang kimu hiam cih leh, Judah, tua hun laitakin ah Judah ngeina ah Paisan pawi ni ta ciangin ah amau Judah thukhun ah thongkia mite pen khat ta a khah ngeina hi. Migilo tam cih taktam in ah tuate sungah Barabbas a kici mi that, mi suam, mi buan, migilo mahmah pa zong kihel a, Topa Jesu a lai-ah kikhai in ah Topa Jesu i ziat le vei-ah amaute gel zong kikha hi. Tua laitakin a Lai Siangtho en leng, tua khat pa in ah amah tawh a kikhaikhawm mi that pa khat in ci ei ve. Jesu zahko a, nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah le nangmah kihonkhia lel ve. Nangmah le nangmah kihonkhia ve. Singlamteh tungah mite bawlsiatna simmawhna na thuak. Zahko mahmah kikhaikhawm singlamteh tung nangawn ah kosiatna thuak. A hiang khat pan bang na ci hiam cih leh, eite gel pen i gamtatna tawh kizui-in thu hong kikhen bek hi. Amah ahih leh mawh nei lo, siatna nei lo, siatna bawl lo. Tua hangin ah A kikhaikhawm khat pa in Jesu kiangah, "Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin, na gamah na tun ciangin kei hong mangngilh kei in." Halleluiah. Khat in kosia in ah zahpih laitakin Jesu itna in khat pa na na ban a, tui zong kiphum man bek kei, sawma khat zong pia man kei, thu zong a ngen man zong hi kei. Ahi zongin ah, aw, ei kei ka mawhna hangah a thuak, ka mithahna hangah a thuak pa nangawnin kam khat bek paupih lo a, thuk kik lo. Aw, hih mawh nei lo mipa thuakna, Jesu thuaknate a muh takteh a lawmpa awi lo in ah tai a, ei i hih leh i gamtatna tungtawnah a thuak hi ve. I gamtatna bangah a thuak kikhen i sih ding mah hi. Jesu hih i kikhaipih pa ahih leh mawhna a nei lo, aman siatna bangmah a neih lohpi ci-in ah, tua hangin, "Jesu aw, kumpi in nong pai ciangin ah kei hong phawk in. Jesu aw, na gam na tun ciangin ah kei hong phawk in," a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a dawnna thupi ka sa hi. Bang na ci hiam cih leh Jesu in ama kiangah, "A man takah ken kong gen in ah, tuni-in Paradise ah kei tawh na omkhawm ding, na mangkhawm ding hi," tua thupi hi. Halleluiah. Pasian phatphat biabia napi hang, piangthak Jesu lampihpih napi hangin ah i sih teh amah tawh Paradise ah i omkhawm takpi ding hiam? I upna, i sih khamuanna Topa in hopih ta hen. Lamlam biakinn paipai napi, piakkhiatna bang a nasia theithei piapia napi in ah, Sia Thawn in ah, PK, aktui dawndawn napi in ah, bawlung sui kha lo kiau. Lamlam phatphat napi hang, piakkhiatna tampipi pia napi hang, Topa tawh a mangkhawm lo i hih loh ding thupi hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Hih lai munah khat pa pen singlamteh tungah hi hangin ah na piangthak man hi. Jesu itna a nuntakna panin ah na kilang ahih manin ah, Jesu i thuakna, a nuntakna, a dawn kik lohna, kam khat bek a bawlsiate i bawlsiatna tungtawn a thuk kik lohna hangin a kianga mipa khat in kikhel lo a, sawma khat zong a pia man zong hi kei, biakinn a tung man zong hi bek kei. Jesu i nuntakna, Jesu a nuntakna tawh a lahna tungtawn in ah kikhel man a, Jesu in bang tawh na dawng? "Tuni-in kei tawh Paradise ah na omkhawm ding," a cih bang hiam cih leh, na taksa, na pumpi kei tawh si ding a, na kha nuntakna kei tawh nuamsa khawm ding a ci hi. Halleluiah. Khut beng a tua Pasian kammal kipsak ziahziah ni. Leitungah bangbang haksatna na thuak zong, na senpi kei zong, mite kosiatna, simmawhna na thuak zong, mite na tua ci nu, tua ci pa ciang, Jesu na neih nungsang nang. Halleluiah. Amah tawh mangkhawm ding teng. Amen. Tua nang a gupkhiatna pen kuamah hong sut theih loh hamphatna nang sungah om liuliau hi mawk ahi ve. Amen. Kikhaikhawm veve lakah khat pa leitung sihna tawh si napi in ah hell khuk tung. A khat leuleu pa pen taksa si hangin ah Paradise ah kikhel man, Jesu nuntakna tungtawn a mawhna kisik man, kiphawk man ahih manin ah, "Jesu aw, kumpi na pai ciang, na gam na tun ciang, kei mi mawhpa hong phawk in. Na mawhna kisik hi a, Topa, kei mi mawh hi, kei mi khial ing, pilna nei keng, siamna nei keng, mite pampai, mite simmawh pen hi, mite thusim loh pen hi ngei, Topa, bangmah hi keng ei," na cihcih lai sia, Topa in nangma kumpi gam hong kipsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang a ding thanemnem huai lo hi, lungkiatkiat huai lo. Topa in singlamteh tungah tunin nang a dingin ah hong sepsak manin nang gualzawhna a ngah hi teh. Amen. Topa in nang le kei a ding hong thuaksak manin ah tunin ah, ei thuak tangin hong thuaksak manin ah tun nang le kei pen minphatna a ngah, kumpi lukhu a ngah dingin ah hong ciam lai hi mawk hi. Tua pen thu-um mite i hamphatna lianpi hi. Tua hangin ah hih lai munah si ding veve ah tuni-in ah khat pa pen hampha mahmah hi. I mawhna kiphawk a, mihing i hih manin hoih zo kei mah ni, a diakin ah khangnote, thu-um mite. Hoih zo kei mah ni, siam zo kei mah ni, kicinna khat zong nei lo pi mah, hoihna khat zong nei lo pi dih ah Topa in nang hong it luat manin ah, Pasian takpi nangawn in singlamteh tungah satna vuakna thuakin nuntakna hong pia. Philippi a lian 2na sungah en suk leh, Pasian takpi nangawn amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tungah sih ding a ut hi. Tua hangin Pasian in amah a lian pen in koih a, amah a sang min lian dang khat zaw koih vet lo ci. Halleluiah, halleluiah. Ittak kei hang, hoih kei hang, pilna siamna nei kei hang. Ahi zong ittak lopi mah hong ngai a, ngaihtak lopi mah hong ngai. Tua Jesu itna in hih lai munah mawhna a bawl napi leitung mite thukhenna tawh ama gamtatna hanga tidan a kipia pa nangawn a kha suahtakna ngah man hi ve aw. Halleluiah. Jesu tunin um a na san a na mawhna na kisik nak leh tawntung nuntakna na ngah hi. Khut beng na kipsak ziahziah ni. Tua dingin ah Kha Siangtho mimal khat sim a thakin hong hopih ta hen. Tua ahih manin ah Topa Jesu in, "You will paradise with me." Tunin kei tawh na mangkhawm ding hi. Na taksa si mah inteh. Tunin ah i taksa bangmah hi kei kha mah inteh, i kha nuntakna a hin ding. Tua pen nakpi takin ah thupi a, tua hangin ah Topa Jesu in bang dinmun ah, bang dinmun ah om ta lecin, thu um mite aw, tunin ah kei thuaknate en un, kei thuaknate mu un. Tunin ah na nuntakna mite thusim lohna i thuak kha phial zongin ah Jesu in kei tawh na mangkhawm ding ci-in ah hong kamciam zo hi. Halleluiah. Muan lah huai lo in ah, up lah huai lo ahihna, Jesu in ah singlamteh tungah hong khupna, hong genna kammal thumna tawh tha kipia nuam hi hang. A telsiam ding Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Tua ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh a thumna ah, e takte Johan a lian 19na sungah zong kimu in ah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi." Johan lian 19:26na. Jesu in ah a sih ding takteh innkuan na na vei ah innkuan thupi sa hi. Kha Siangtho hopih ta hen. A nu Mary in ah a thuakna, a tapa thuakna, aw, lenggahzu nangawn tuisik a suaksak thei pa, hua lai munah Galilee ah tui khempeuh nangawn a kangsak thei, a dimkiksak thei pa hi a, misisa nangawn a thokiksak pa hi lo hiam? Hih ka tapa in hih zah ciah a thuak, Jesu lungngai, Jesu nu in ah, Mary in ah thuaknate lungngaina ngaihsunsun. Tua ahih manin ah ama sih khit ta ciah a nu in ah a thuak dingte vei-in phawk hi. Singlamteh tung innkuan thupisak bek lo in ah a sih ding laitak nangawn a nu zahtakin a nu khual, a nu angvan Topa Jesu hi. Khangnote tunin ah i pa i nu innkuan a vei a khual ding, ei bek a kikhual lo dingin Kha Siangtho hopih ta hen. A nu vei lua ahih manin, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a it, a nasem, a it a nungzuipa, "Johan aw, hih lai munah na nu om hi," a cih tak ciangin ah Cleopas te, Johan te in ah a nu Mary in ah ciahpih in ah hoihtakin ah na na khamuan in ah kuppih hi. I gennopna bang hiam cih leh, leitung mite mawhna pua dingin ah tuni ah singlamteh tungah a thuak laitakin ah a nu a dingin en leng na mahmah ding hi, haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah Jesu in, "Nu aw, hua lai-ah na tapa om hi." Thu um mite tunin ah i gennop in ah a kideidan a kikhen theite hi kei a, tunin thu um piangthak mi khat i hih leh Jesu sungah unau sanggam khat ahihna zong Topa Jesu in ah nampi namneu namlian mivom mikang i hih lohna zong, innkuan khat unau sanggam khat i hihna zong singlamteh tungah Topa Jesu in ah a kammal thumna hong vaikhakna ahi hi. Topa in a thakin ah hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua hangin ah tuni in ah singlamteh tung nangawn ah itna i neih ding, kikhualna, ki-angvanna, kithupisimna, kipanpihna, kihuhnate i neih ding pen tuni in ah ama nu tung, a nungzuite tung nangawn ah singlamteh tungah Topa Jesu in ah na na kam vaikhak hi. A lina bang om lai hiam cih leh, bang gen nuam lai hiam cih leh, Topa Jesu in ah, "Pa aw, bang hang, ka Pasian, ka Pasian aw, bang hang kei hong taisan na hiam?" Matthai lian 27:46na kimu hi. Pasian takpi nang a ding a thuak laitak, why? Dotna, bang hang ken hih bang thuak se ka hiam? Bang hang kei tung hih bang piang a hiam? Bang hang hiam? A hiang Pa sawlna bang a tangtun nadingin Late 34:20na sung en leng amah thuak ding a guh a tang khat beek kital lo ding. Lai Siangtho gen kammal le Isaiah 53:10 pan en suk leng a thuak ding khempeuh a kigelh khin hi ahih manin ah a thuak loh phamawh a. Tua bangin ah nang a dingin nang le kei a ding hong gim thuak laitak nangawn in ah ni mial in kha mial hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Kumpi khat, leitung kumpi bel lo, vantung kumpi kha tawh a kisai ah kumpite tung kumpipa ahih manin leitung khempeuh thawn in ci mawk a, khim zing hi. Ni mial hi. Vasate zong ham lo, a ging a ham om lo. Bang hang ken hih bang thuak sese ka hi hiam ci-in ah a Pa tungah dotna na na dong a. Tuni in ah a gim thuak laitakin ah ni mial, kha a mialna in tua a mial vangliatna panin nang dawimangpa i hong khihna, damlohna, haksatna, gensiatna, dawimangpa mite telkhialhna, hong kitelkhialhna khempeuh panin nang hong suaktasak ding pa in ah a vak nuntakna hong tonpih nuam ahih manin ah a vanglian pen, thunei pen, tawntung kumpipa ka hi manin tuni-in ah mialna sungah haksatna na thuak hi, Kha Siangtho hopih ta hen. Tua hangin a khim zingin mi mial a, ganhing, mihing ganhing ham beek lo in daitakin ah om khikhe zo mawk hi. Tua hun laitakin Topa Jesu in ah, "Huai, Pa aw, bang hangin ah kei hong taisan mawk na hiam? Bang hang ken hih bang thuak ka hiam?" ci-in ah tuni-in ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah a na gen kammal ahi hi. A ngana ah bang om lai hiam cih leh, "I am thirst," ka dangtak hi ci mah. Nang a dingin ah hong thuaksak laitakin ah sisan, a khua-ul pen sisan bangin ah kikhia ziahziah, a mal a malin kikhia ziahziah, gim cihtaka gim hi. Dangtak mahmah hi. Tua hun laitakin ah a Lai Siangtho en leng, lenggah zuhau nam nih om a, khat pen tui siang hi a, khat pen zuhau hi. Tua nangawn a dawn ding le a dawn loh ding pen na na sittel lai a, a kim a kiangate amah le amah kihon hen. Tua danin ah a ot takteh Pasian tawh kiho in a om tak ciangin ah bang piang hiam cih leh, Elijah a sam hi, Elijah amah a honkhia ding hong pai ding hi cih zah ciang nangawn in ah thusim loin om lai a, a puante nangawn hawm lai uh hi. Aisan in ah Lai Siangtho in ama puante nangawn a hawm ding hun hong tung ding hi a cih tangtung hi mawk ahi ve. Dena i gensa mah banah Galilee tui limci mahmahte nangawn a uh le kangsak thei, a uh le tuipi a suaksak thei, misi a thosak thei pan ama dangtak nading lel sem thei a, tua singlamteh tung pan amah le amah kihonkhia thei lua. Hi napi in ah Pa in sawl ahih manin ah, bang hangin a sawl? Ama lungtangah mihing mawhna pen bei thei lo, thoihdam thei lo. Adam le Eva tungtawn panin ah mihingte kikhial ahih manin Pasian mihing ka bawl ka kisik hi ci a, tua singgah Adam a na nekkhakna hangin Pasian lungtang kituak nawn lo, mawhna, mihing mawhna Pa lungtang a om takteh, tua thoihdam nading a siampite kamsangten tuuno sisan gawhna tawh thoihdam nading na na hih den a, kum simin ah siampite in ah siangtho pen mun, siangtho mun, siangtho pen mun cih bangin ah om in ah, tua biakpiakna tau ah siampite khat, kamsangte khat pai in ah, gentehna innkuan 10 bang hi leh tuuno 10, gan 10 a limci mahmah kisam hi mawk hi. Tua zong amau i mawhna tawh kizui a, nupa mawhna cih khawng ahih leh zong, mithah mawhna cih khawng ahih leh zong, amau i mawhna tawh kizui a pen gan gawh sisan luanna om. Kum khat a dinga pen khat a gawh pen bek kimang hi zen ahi. Tua hanga siangtho pen munah siampite pai in ah, tua khatpa i mawhna hangin ah gan gawh sisan biakpiakna tawh tuuno tawh ahih khit takteh, tuusi kelsi va tak a va thoihdam. Ahi hangin ah a mawhna lian lua ahih manin a tawpna tua siampipa pen a khe ah taleti ci longneu kithuah in ah hong pusuah nuam kei leh, aw, hih pa pen a mawhna lian taktak ahih manin Pasian in siampipa nangawn vat tum ei. Tua hun lai nangawn, a thuciam lui hun lai nangawn, Pa lungtang thoihdam nadinga amau ci le sa tawh, taksa tawh, tuuno sisan tawh na na thoihdam a, ahi hangin dam thei tua loin siampite nangawn thuak lo. Tua hanga thoihdam nadinga kum sima tua tuuno sisan khat luanna in ah kum khat bek mai ahi zongin ah, Jesu khatvei singlamteh tungah hong kipiakna tawntung a ding kimang hi ve aw. Halleluiah. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Tua ahih manin ute naute, tua sisan manpha hi, tua sisan i suahtakna, i lungnopna, i cidamna hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu in ah a kammal sagihnate sungah, "I am thirst," ka dangtak hi. Nang a ding a thuak laitakin ah a dangtak mahmah hi. Dangtakna hong thuak hi. A gilkial thei mah inteh, na zong sa thei mah inteh, kam zong pau thei lo hi kei ahi hangin ah, tua dangtakna hong thuakna in ah nang le kei sungah nuntakna phul ding ci ngiat hi Johan sungah. Halleluiah. Aman a singlamteh tung nang a dingin ah mawh lawhtawi in ah hong thuaksakna hangin ah tuni in ah nang le kei pen mawhna sila maw ne a suaktate hi a, aman singlamteh tawh hong sepsak manin ah ei sepsep kul nawn lo a, aman dangtakna thuak manin ah ei dangtak kik nawn lo in ah nuntak tawntungna hong pia hi. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Ama dangtakna hangin tua a om mite sungah nang le kei sungah nuntakna tui ka phulsak ding ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntakna tui a dawn kim ciat dingin Topa in a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Gukna ah, tua bangin a dangtakna hong thuak khit takteh, "Pa aw, ka kha na khut sungah kong ap hi." Luka a lian 23, 46na ah, "Pa aw, tu na bel ahih taktak leh Ka kha ka nuntakna na khut sung kong ap taktak hi. Zingsang nai 9 panin ah thuak toto in ah, 12 panin ah singlamteh tawh kikhai in, nitak lam nai 3 dong tak hong thuakna sungah ngaihsun leng ute naute. Nang in khat vei bek nangawn Topa adingin, na innkuan adingin, na nuntakna antang a thungetna nai lang nam nangawn na thuak zo hia? Thuak zo lo hi, kei thuak zo lo. Pasian nasemte na kithuak zo lo hi e. Ni khat bup Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding hih zo kei ni. Kha Siangtho huhna lo tawh. Ahi hang Topa Jesu in nang adingin hong it luat manin ah, a pa i, a pa lungtang a mawhna thoihdam nadingin ah, ut lopi, Pa bang hang, why, bang hang ken thuak ka hiam? Bang hang Topa ken thuak ka hiam? Pa aw bang hang? A cih ngeungeu laitak nangawn in ah, Pasian in thuak lo thei lo, na sep loh phamawh. Mihingte in kei ka lung hong kimsak zo lo. Na nuntakna tawh na lei kul, halleluiah. Tua hanga Pa sawlna ahih manin ah, kam khat zong thuk nawn lo in ah, a tawpna, Pa aw, a kipelh theih ding leh hih ka thuak nading tawh hong kipelhsak. Ahi zong nang deihna bang hi ta hi. Tun bel ahih leh ka kha, ka nuntakna kong ap taktak ta hi. A telsiam Topa in mimal khat sim hong hopih ta hen. Ci-in ah, tua hangin ah Topa Jesu in ah bawlsiatna, pampaihna, satna, sisan luanna nang adingin hong thuak hi. Tuni i nuntaknate sungah i lungngaih dingin, Topa Jesu in a sih kuana hong kamvaikhaknate sungah, tuni in ah, ute naute, kei koi lai munah kisam ka hi hiam? Kam hong vaikhakna masa in ah, Pa aw, hihte in bang sem bang bawl hiam? Thei lo a mawhna na maisak in. Innkuan sungah i zi i ta tawh kalah, i pasal tawh kalah, i lawm le gual tawh, i sia tawh, i nu i sia pa, i pate tawh kalah, i kizoppih lawm le gual tawh kalah, en i gampauna, i gamtatnate zong thei kei kha mah hang. Kam khat a paikhia mi khat ading gu le el zong suak thei hi. En bang bawl, bang sem, bang kampau cih tel lo ahih manin, tua nangawn Topan a mawhna na maisak in ci-in singlamteh tungah hong thumsak lai hi. Halleluiah. Bang leitungah bangbang haksatna na thuaksak zongin ah, tunin kei tawh Paradise ah na omkhawm ding Topan hong hopihna kammal hi tawntung ta hen. Bek tham lo in ah, Pasian in ah innkuan na thupisak a, nu aw, hua lai-ah na ta om hi. I innkuan, i pasal, i zi a ta a vei ngiat dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong pia hen. Bek tham lo in ah a lina bang om lai hiam cih leh, bang hang ken hih bang pa, ka Pasian, bang hang ken thuak ka hiam? Nang le kei mawhna singlamteh tungah hong thuak taktak teh, Pasian le mawhna omkhawm thei lo ahih manin Pasian nangawn in taisan ahih ciang, Pa aw, bang hang huai hong taisan na hiam? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Bang hang, a Greek pan, kei bang hang hong taisan na hiam? Pasian takpi nangawn in ah a tapa a it mahmah pen, nang mawhna tam lua, kei mawhna hong puak takte singlamteh tungah mawhna nangawn in ah amah khuh a khuhcip tak ciangin ah Pasian takpi nangawn taisan a, tua hang khim zingah mial a dai khipkhep in, gamsate nangawn ham lot om takte lungzuan khuangaihna aw kammal tawh, ka Pasian, ka Pa aw, bang hang kei hong taisan na hiam, na ci a. Ngana ah a tawpna, love at first suffer. Johan a lian 19, a neu 28na sungah a tawpna ah dangtak lo mahmah, a iang tui pia ding om lo. A kikoih sunsun lah lenggah zuhau, dawn loh phamawh. A tawpna, Pa aw, hi thei nawn mahmah kei. Na nasep dingte ka sem ta hi tunin. Ka pumpi ka nuntakna deihna bang hi ta in, ka kha kong ap hi, ci a. A tawpna bang tawh, bang kammal tawh a sagihna na khum hiam cih leh, a zo zo hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. It is finished. Johan a lian 19, a neu 30na. Pa aw, na deihna bangin kisem khin ta hi. Kizo khin ta hi. Piang khin ta hi. Halleluiah. Singlamteh tungah a nuntakna pia-in ah, Pa aw, nong sawl bangin ah gamta in ka nuntakna tawh leitung mihingte mawhna puakhiat, singlamteh tawh mawh lawh tawn gamta, na lungtang tawntung pan a mihing mawhna sem khin zo ing, bei ta, ci hi ve aw. Halleluiah. Khut beng a kipsak ziahziah ni. Dawimangpa'n tua lai munah na mawh ve, na tua ci ve, na yai na wan, na bek gong tuai ve ci ci hang. Kolose a lian 2:14na sungah i mawhna, i khialhna, i kicin lohna, i hoih lohna khempeuh Tapa Jesu singlamteh tungah kilcipin beisak ta ci hi ve aw. Khut beng in a confirmation pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipan dawimangpa hancipna, damlohna hancipna, hancipna, senpi lohna namkim khempeuh pan nang pen a suakta hi ta teh. Amen. Jesu hangin a dam silsel uh hi ta teh. Amen. Jesu gimthuakna hangin, a sisan manpha hangin nang pen Pasian tanu tapa taktak na hi a, ama lungtanga mawhna khempeuh kithoihdam ta in maipha a ngah tanu tapa hi zen ve hang aw. Halleluiah. Halleluiah. Mi in bangmah hong ci zong Jesu na neih nak le maw, Jesu nang a dingin a thupi lua, manpha lua hi. I Jesu hong itnate lamdang lua hi. Ai hehpih, sem khin ing, pia khin ing, lo khin ing ci hi ve aw. Halleluiah. Ei sepsep kul nawn lo, kimawhsaksak kul nawn lo. Mi in bangbang hong ci zong Jesu nang a ding ken sem zo, nang bang lungkiat. Amen. Mi in bangbang hong ci zongin thuak kul kei, dawn kul kei. Ka khut mai-in hong ci hi ve aw. Halleluiah. Thanemnem huai nawn lo hi. Amen. Tua Jesu i gualzawhna hi. Tua Jesu i minphatna hi. Kumpi lukhu tawntung nuntakna ngahsak tua Jesu hi ve aw. Halleluiah. It is finished. Kizo khin ta hi. Kisem khin ta hi. Pa aw, na deihna bang sem khin ka hih manin mihing mawhna na lungtang a om teng bei zo. Halleluiah. Singlamteh tungah hong ciaptehsak hi ve aw. Tua i Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Dawimangpa hong suksiat khitsa na hamphatna khempeuh tuni-in a zahsak in singlamteh tungah hong sepsak khin zo ahih manin tua thupha khempeuh a lulu a ngah ding hi ta teh. Tua Jesu hong sepsakna na upa, na sanna, na muanna ka le pen nang pen mi hampha taktak hi teh ci a thakin zong gen nuam lai hang. A telsiam ni, Topa mimal khat sim a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni-in ah Topa Jesu in ah tua bek hi loin ken ka sem khin ta hi. Nang le kei tungah kalh khat hong nei hi ta hi. Ken ka nuntakna kong pia zo, nang kei bang nong pia maw? Topa hong hopihna kammal hi singlamteh tungah. Dangtakna thuak ing, bawlsiatna thuak khin ing, simmawhna thuak khin ing, cilphihna thuak khin ing, gilkialna thuak khin ing. Tuni-in ah ken ka nuntakna hong pia ing ei, nong up ding le nong up loh ding nang thu hi ci hi. Amah i up bek tawh hi lo a, amah i up le amah a um mite in bang a i zuih ding, mawhmaisakna, itna, amen. Thuakzawhna, amen. Kiniamkhiatna, kikhualna, hehpihna, ki-angvanna. Tuate nangawn i neih ding pen Topa in singlamteh tungah Jesu in ah a kammal, hong pulak kammal ahi hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah a thupi mahmah, mihingte i sih ding ciang nangawn i sih kamvai kha a kigen man. Tuni-in Topa Jesu in ah nang le kei a dingin hong sepsak laitakin ah ut masa zong hi lo hi. Eden huan panin ah Adam le Eve tungtawn panin mawhna hong kipat takteh, mawhmaisak nadingin gangaw sisan biakpiakna thoihdam zo lo a, kum khat bek kimang a, ahi zongin Pa deihna ahih leh ci a nuntakna kipiakhia a tatna in ah singlamteh tungah nang a dingin hong sepsak tak ciangin ah kizo khin ta, man khin ta hi. Abraham hun lai pek a, pupi Abraham khang pan, Isaac, Jacob khang pan, Mosi khang panin a kilamen in Messiah i piak ding hotkhiatna, gupkhiatna pen kingah khin ta hi. Judah mi, Israel mite nih a pulak tu nang le kei a ding zong pulak khiat kammal ahi hi. Halleluiah. Tua hong sepsakna um a sanga i nuntakna ka le i nuntakna sungah nang le kei pen Paradise ah Topa tawh tawntung a mang khawm ding hiam? Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. A tawpna ah singlamteh tungah kammal sagih hong vaikhak mah bangin ah Golgotha mual tawh khum nuam hi hang. Golgotha i cih pen lutang guh mual hi a, nidangin ah hih Golgotha i cih pen Judahte ngeina, migilote, mawhbangte, a siahuaite kithahna luguh mual kicihna hi ve. Golgotha, luguh mual. Suang tawh a kideng lum zong thu khat lai, kithat ngiat hi maw singlamteh tungah. Numei tawmawhte pen khaukhih in ah, The Story of Soraya a kici maw. Iran ten amau video khat a bawlkhiat uh. Judahte tua Israel mite i tangthu tawh kinai mahmah numei khat a pasal in mawh mat in ah amau ngeina ah, mi tawh lawmdang a ngaih a le thah ding cih dan a mawh mat in ah Topa Jesu thuakna tawh kibangin nung hih a nung lam khau tawh khih in ah hih dan a mi khempeuh muh ding a tua laizang ah kikhih in ah dum kito in a ngawng ciang a koih in deihtak a mawh a sa pen in ah a pa in deng, a tal deng, a pasal in deng, suang tawh deng in deng lum ngiat. Tua dan mah a tang lai in ah Judah ngei in ah amau mi mawhte, mawh a cihna bawleh a mawh paih mite uh pen tua dan a teng. Ahi hangin ah hih singlamteh tungah a kithat ngiatte pen guh le tang kitan ngiat ahi ve. Ahi hangin Late 34:20 sungah Pasian in mi thuman mipa, mawh bang lo mipa kem ah a guh khat beek kitan lo. Halleluiah. Pasian Topa Jesu zia le vei a a kikhaite pen Pilate in a pai in ah a guh a tangtan ni a va pai takte Topa Jesu a dawt uh tak ciangin ah amah na si khin ahih manin ah a guh a tangte tum nih tum thum suah kul nawn lo, Lai Siangtho gen kammal a tangtun nading, mawh nei lo thuman mipa a si hangin a guh a tang khat beek kitan lo ding hi ci kammal tangtung ah a pang panin ah lamdang mahmah a dawt uh takte si le tuisik luangkhia hi. Tua in ah half percent mihing, half a lang mihing a lang kha ahihna, Pasian ta taktak ahihna hong lak hi. Nang le kei thuak zo lo ding, ahi hang Pasian ta ahih manin a thuak zawhna a sisan luang panin ah, tuisik luang panin ah kimukhia. Ahi zongin a ziat a vei a kikhaite na si nai lo ahih manin ah a khe a khutte tankhia uh hi. Tua bang teng mah in ah hih Golgotha mual ah a kithat mite pen mi gilo mahmah mite pen singlamteh tungah khai in ah sisak uh hi. Tua hangah hih Golgotha pen Topa Jesu bawlsiat, Topa bawlsiat ah Golgotha mual ah Judahte in ah, aw, misisa khawng thosak a, kei Pasian tapa hi ing a cite, Pasian tawh kizakim pa cia mawhpaihna tampi tak tawh pia a thah uh hi mawk ahih tak ciangah Jesu zong migilo khat a a siah uh ahih manin ah singlamteh tungah na na khai uh hi a. A beisa hun in ah mimawhte, mikhiate, migilote i thahna singlamteh a lipkhaphuai pen ahih hangin ah nang le kei thuakna tangin Topa Jesu Pasian ta takpi hong kikhai takte a namtui pen mun singlamteh vung suak hi. Halleluiah. I damna mun tua singlamteh hi. Halleluiah. Nang le kei mawh maisakna i ngahna mun i khut pen a kipsak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah nidangin hih Golgotha mual pen lutang guh kikhaina, misi, migilote kikhaina a lipkhaphuai ahih hangin tunin Topa nang hong itna, kei hong itna hangin hong thuakna a kikhai hah takte a namtui pen singlamteh suak hi. Tua hangin ah hih singlamteh hangin ah tua singlamteh a um mite, tua singlamteh hangin ah a kingah hamphatna bangteng om hiam cih nam sagih en suk lai ni. Tua singlamteh Jesu hong kikhai manin ah tunin ah a namtui pen singlamteh hong suak hi. Halleluiah. A i thuai pen na ngah ding singlamteh hong suak a, maipha le pahtawina i ngahna singlamteh hong suak hi. Halleluiah. Mite tawh liangkawng kikimsak tua singlamteh hi. Halleluiah. Nang mivom minam mineu namdang ci om nawn lo in ah Jesu sungah liangko hong kikimsak tua singlamteh hi zen hi. I hamphatna lianpi pen hi. Bang dinmun ah, bang dinmun ah om ta lecin tunin ah mite kosiat simawhna thuak phial zongin ah, nasepna na bawlna ah mite pampaihna thuak phial zongin ah, mite in hai hong ci-in mite thusim lo na thuak phial zongin ah, tunin ah tua singlamteh nang a dingin ah singlamteh, Topa Jesu singlamteh tawh hong kikhai khit takteh nidangin ah a lipkhaphuai singlamteh hi mah ta se leh tunin ah tua singlamteh hangin ah nang pen maipha ngahsakin pahtawina le minthanna tawh hong laihsak hi. Halleluiah. Tua singlamteh pen vat gim khempeuh a tui suakna mun hi. Halleluiah. Tua singlamteh in ah minphatna le pahtawina hong pia, kham lukhu i ngahna singlamteh hong suak a, i cidamna, i suahtakna, i maitaina, i nopsakna a ithuai pen Golgotha mual singlamteh hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nuam mahmah hang ei, tuni-in ah i nuntaknate sungah Topa hong itnate lamdang lua hi. Nang le kei it tak het lo, ngaih tak het lo hi mah ta se lehang, tuni-in ah Pa Pasian in a gen kammal a tangtun nading le ama lungtangah mihing mawhnate thoihdam nadingin, mihing lam panin ah ganbawh sisan biakpiakna, siampite biakpiaknate in ah lungkimsak zo lo a, aw, hih peuhmah piang thei mahmah kei ei. Ka tapa tektek leitungah paisakin, ka tapa tektek nuntakna tawh a kithoihdam kei leh mihing mawhna pi mai thei nawn lo ding ci-in ah tuni-in ah Pa Pasian in ah a tapa Jesu hong piak tak ciangin ah a tapa tektek in hong sepsak takteh tuni-in ah nang le kei a dingin Pa lungtangah om mawhna khempeuh kithoihdamin maipha ngahsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawntung nuntakna lampi ah hong tun ta mawk hi. Halleluiah. Thu-um mite pen i hamphat a lianpi hi. Tua hangin ah Good Friday kici Jesu sih ni ahi hang ni manpha ni, ni hoih ni, a namtui pen ni hi ve aw. Amen. Thu-um mite a dia ni hoih ni manpha ni hi. Judah te in amau a dia a gumkhiapa Messiah ci-in tel hi leh Palm Sunday ah a phat luailuai, Hosanna, Hosanna a ci luailuai teng man tunin na that het lo ding hi. Tunin en that genna thela umin muangin phat kha, pahtawi kha, a itna sungah kibual kha ahih man mi hampha taktakte hi hang. Amen. Tua Jesu hoihna nang le na innkuan hong tuam hen la, na lawhsapna pan lawhcinna hong pia ngiat ta hen. Jesu hong sepsakna singlamteh vangliatna nang le na innkuan sungah na nasepna ah, na hihna khempeuh ah ama hoihna lamdangin hong tuam ngiat ta hen. Tua singlamteh min thusim kei mah le nang a ding kei a ding i thuai hi. Maipha le pahtawina hong pia hi. Tuni-in ah kim le kiangah kinga ken. Mite genna tungah kinga ken la, tua Jesu Khazih singlamteh tungah hong kinga in. Amen. Tua singlamteh hong zuan in. Tua singlamteh van gik khempeuh tuisuakna mun hi. Tua singlamteh namtui in etlawm ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu Khazih suangpi tawh kilam a, aw, i haksat hun, i lungkham hun, i ṭah hun, i senpi loh hun ciang nangawn ah, i dongpei hun ciang nangawn ah, Topa na singlamteh hi ka gualzawhna. I singlamteh hoih het lo, bai het lo, a pua ding, tawntung nuntakna amah tawh i mangkhop dongah i singlamteh pua a, a bah lo dingin Topan a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. I vekin ah dingto in ah tua singlamteh gamlapi mual tungah singlamteh tulgim gam a cih sa in ah i vekin ah ki-apin a tawpna ah, church pastor in ah hun zawh lungdam kohna le tuni san peuhmah pawlpi panin ah hong luang, tua a dingin ah thungetna siapa in hong nei leh amah Jesu min tawh cial ni. Gamlapi mual tungah singlamteh tulgim gam te tulgim, gentheihna maizumna lim ahi, na maizumna lim. Aw tua khuampi ka it hi, leitung buppi tan ding. Tua khuampi ka it hi, leitung buppi tan ding. A ithuai penpa hong sihna hi. Penpa hong sihna. I Topa hong itnate, hong sepsaknate lungngai kawmin amah phat khawm ni. Tua singlamteh ken ngilngei kei ni. Zawhna mitpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khekna ni mah min, tua singlamteh a thusim loh hangin, mi in tua singlamteh a thusim loh hangin, ken ka phawk tawntungna a thu. Pasian tuuno in vantung nopna nusia in, Pasian tuuno in vantung nopna nusia. Calvary mualah tua pua ding hi. Mualah tua pua ding hi. Tua singlamteh ken ngilngei kei ni. Zawhna mitpha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khekna ni mah, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin, ka mawhna hong maisak, hong siangtho. Sisan luangin Jesu hong si hi. in Jesu hong, Pasian Tapa sisan siangtho hong banna, Pasian Tapa sisan siangtho a hong ban, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Amen. Velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min phak a tun zawhnate. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Amen. Kham lukhu ka khekna ni mah, tua singlamteh kuampi ken nusia ngei kei ni. Tua singlamteh kuampi ken nusia ngei kei. Daina zumna ka thuakpih hangin na ka thuak. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a ina. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding, amah tawh minthang khawm dingin, amah tawh a minthang khawm ding. Amen. Tua singlamteh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min phak a tun zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen hi. Kham lukhu ka khekna, ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Ka mawhna, nang le kei mawhna hong maisak, hong siangthosak. Tunin Tapa Jesu i Topa nang le kei singlamteh tawh hong thuaksak hi. Sisan luangin Jesu hong si hi. Hong si, Pasian Tapa siangtho hong banna, Pasian Tapa sisan siangtho a hong ban, tua singlamteh ka velvel nuam hi. Teh ka velvel nuam hi. Amen. Tua singlamteh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Amen. Zawhna min phak a tun zawh. Amen. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khekna ni mah. Ute naute, Topa hong sepsaksate lungngai, lungdam ko khawm ding a. Tua singlamteh hangin nang le kei suaktate i hih manin tuni hong sepsakna, tua sisan luang manphate hangin i Topa tawh khatvei, Pa aw, nong itna lamdang lungdam luang ci-in ah Topa tungah lungdamna ko khawm ding hi hang. Halleluiah. Ra ba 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 ra sha ra ra. Pa aw, lungdam siung ei. Mite in tua singlamteh thusim kei mah, taina zumna ka thuakpih hangin ka singlamteh uh puk het lo, bah het lo in a pua zo dingin thupha hong pia in. Topa nong itna hang bek hi ei, na hehpihna hang. Tua singlamteh ka suahtakna, ka damna, minphatna ngahsakna singlamteh bek. Pa aw, nong thuaksak manin lungdam ung ei. Nong sepsaknate hangin lungdam ung ei. Nong itnate ka min gen khen zo kei nung. Aw, na pang pana a luang, na khut na khe pana a luang khia sisante ko a ding manpha lua ei. Nong itnate hangin lungdam mah siung ei. Nong itnate ka min gen khen zo ngei kei nung. Lai-in sak khin zo kei nung. Tuipi khempeuh laidal suak khin leh zong Topa aw, nong itnate gelh khin zo ngei kei nung. Kei nong itna hi. Na khut na khe kikilcipte sik tu kilkil hi lo a, kei nong itna hi a le ci. Halleluiah, halleluiah. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi. Lungsim khempeuh tawh hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Amen. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nadingin, ka nuntak tawntung nangin na nakpi-in dahna hong thuakna, pi-in dahna a hong thuakna, singlamteh gilo a hong thuakna, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zo hi lo. Gen zo hi lo, hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi. Pasian kiang hong thumsak Topa, Pasian kiang hong thumsak Topa, amah sung ka ngah lungnopna, amah sung ka ngah lungnopna, amah si hang hong piak thupha, si hang hong piak thupha, kam a gen zo hi lo. Gen zo hi, oh, hong itna kam gen zo hi lo. Itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Halleluiah, Topa, lungdam ung. Na tate mawhna sungah om in ah, khialhna sungah om in, ko le ko khenkho zo lo in ah ka om laitak un, Pa Pasian, nangmah in na it mahmah, na ngaih mahmah na Tapa khat bek neihsun, haza het lo in ah leitung mite adingin ah a nuntakna hong piakhia in, Pa Pasian Topa, nangmah hehpihna hang bekbek tawh tuni-in kote nangmah maipha hong zopsak thei ung. Hi ciang Topa hong tonpih Topa na tungah lungdam in nuam in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian lungdam ung, ko hoih, ko hoihna khat zong om kei. Pa Pasian Topa, mawhna khat zong a bang het lo, khialhna khat zong a nei het lo, na it mahmah na Tapa Jesu Khazih, Pa Pasian Topa, mihing bangin ah leitungah hong pai-in, Pa Pasian, Johan in ah tui a phum laitakin ah Topa na van kongkhakte hong in ah, a vakhu bangin ah Kha Siangtho hong kumsuk a, ka it mahmah, ka ngaih mahmah ka Tapa ci-in ah na pulak, na it mahmah na Tapa, Pa Pasian Topa, kote mawhna ama tungah hong tuntak ciangin, kote khialhna, Pa Pasian, kote mawhna khempeuh amah in ama tungah hong kisuahtak ciangin ah, Pa Pasian, singlamteh tungah hong kikhai-in, Pa Pasian Topa, na it mahmah na Tapa hi mah leh, Kote mawhna ama tung kisuat tak ciangin mawhna pen nang tawh omkhawm thei lo ahih manin nangmah in taisan in ah Topa, na it mahmah Topa, kote mawhna hangin ah Topa, ama tungah, mawh nei lo tungah tua mawhnate hong tan, hong om tak ciangin ah nangmah man Topa taisan in ah Topa, hihte khempeuh kote hoihna, kote mawhna khempeuh hang ahih manin ah Topa, Pa Pasian Topa nangmah hehpihnate kicing in ah ama pangpan a luangkhia sisan hangin ah kote tawntung nuntakna hong kha Topa na tungah lungdam in nuam in na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian tuni in ah Topa nangmah nong kipiak ni Good Friday te nangmah in nuamtakin ah na tate hun nuamtak nong kalsuanpih a hunte hih ciang hong zawhpih Topa na tungah lungdam ung. Pa Pasian hun mantak ciangin ah ka zat ding uh ankuang sanpiuhte hangin ah lungdam ung. A sem a bawl na tate nangmah in khut le ban thupha hong piaksak semsem inla, luangkhiatna pawlpi thupha hong pia inla, a zang ding na tate pumpi taksa ding cidamna thahatna hong hisak in ci-in Jesu nangmah min siangtho suangin ka nuntakna ka lungsim ngaihsutnate khempeuh na khut siangtho sung ngap kik hong hehpih in sang kong biak Topa Pasian. Amen. Kong piang ni le guai lungdam ei.